Khamwi thapla chakha phalnok, patikha thanai salni horni damsa jorao. Patikha Khowai Hangkor Champa Awar PS bai khopjak Champa Awar chomni o khamwi thapla chakha takhuk Sonot Debbarmani phalnok. Phalnogo Xerox lamination machine no khobwi kubuni manwi khwnwi bo tongbaimani hinwi sakha. Derakha 3 lakh rangmarini manwi khwnwi hinwi bo sakha phalnokni nokphang. Hapangni phasing chubachu bo sanwi koi horkha. Ani mung khai Sonot Kumar Debbarma. Oh, mo je phalnok nini da? Ani. Oh, khamman le bohai khamkha? Khammani to horo ang jokhon khobor mano, 1ta 1:30ta nagad. Ang to Khowai tongo, bhara nogo. Hwnkhe ani khoi khoti wngkha na amtwino 3 lakh, 4 lakh wngkha. Nini phalnok lo tam tam tongjak? Ani oro tongo Xerox machine, lamination machine, tei kisu manwi tongo onnanno. Tei documents rok joto kisu kham thangnai khe. Hwnkhe oro horo kebo pharo phaikhe fire service bai? He, phaikha hinwi to khwnao, ang to sokpai manliya sei somoio. Nwng tani mo je se mane, je kham tongmani doganni phalnok manwi rok, nwng hapang rok nwng tamo kok sana muchung? Tamo hapang khai tong rok? Ani sana muchungma to ei no. Ani durbhagyo bosoto ani phalnok khamkha, manwi khoti wngkha. Sorkar bahadur theke ano kisu sahajyo mankha, ang khusi wngnai.